Tala Fou whapoponga momoa Tala Fou mai lisi ufonga le laumua mo le nei tai au se 4 Januari lua whelua 5. Ua taunga tā tele le tau o tō nginga onga ma ua iei nisi tō nginga ua o tu lava le ta iafe tā la peitai wāti li whainga tā lava ili tō langolo iei le tamau ainga ili taimi nei pei ona tā ue se tangata suesue ile University o tāko o le wala tala taitai me toi amata ia onga le nei tau sanga e ua whaalia fo ifina ngalo nisi tangata e ape a toi liu se tau wha ile tele o lave o tō nginga onga na tā ue Joanna Reedy ile le tō New Zealand e te tau na avea tongi ngā onga ma awale una ina i tamaiti e fia e o elea onga e awane avea o seitu e polokai leo o tamaiti i a onga ele le ona toi tō mā natu pole ale mafua angana whai e tongi ngā onga i le amatanga ma sa wha whaingo fia iawa noa mō tamaiti ele lava le wha asoa ainga e tusai ma se saunoa ngā ridi peitai a whai ua leo tamaiti i a onga ona o le tau o ofua onga o te tau nei lona toi mafua fau pole ale isi la asanga i tatau ona whai ilana suesu engana i loa i le tau o le whai o tongi ngā onga ele ngā tamoa ua onga e whaapia fo ile soifua maloloina peitai e mo umia le whaafai fie ina ia whaapa ua i fo ile tau e manatu read e tatau le malona fisosoani i ainga e maua la lalo tupe maua i le whaatupe ngā o tau o ofua onga o tamaiti. Ua whao ngai le whaululunga o le helicopters o tāko, lana ia lava tupe tau iei se tangata e mawhaiona ia mawaina, le na ia ngau ina ni mea whai ngā luenga tāua mōtunga fitinga, mai se helikopa mō ngā luenga lawe ai, e se fulu awhi tāla ua foina le ofisa Silio Cram Gale, mai lana tanga e tau iei le tangata e mawhaiona mawaina le ngaoi, e lua ni mea o lo mana o iei Gale, ia toi whaafo i atu lana ato, whaatasima mea whai ngā luenga o lo i tutonu, ma le ingoa o tangata lea whaia le ngā yoinga o le ofo lea ua tu ina atu e whaa se fulu walu i tu la le umi a matatu i le walu i le tai au nei na oso wha i le ngau i le helikopa i le tai eri airfield i le whai ungal vai asu talwai ina ua uma ona momoli se ngase tinga ina le whale maa i Dunedin i le vave au le aso saa o wha alia le ofisa Silio le helikopter so tāko o se ngā yoinga na te le wha amangalo ina lea ua whaia e lea tangata e le ima se mea o i tutono le ato e au ngā i le waia aveina peitai e taunga tāpe ato e whaatau se isi ato mea whaingaluenga e suiai o ia fo i mea whaingaluenga mōtonga fitinga na whaatupe e se whaala patupotonga whesoasoani o loo whaanga solo i eisu e suenga i le taimi nei. O le tamaititi lena pa umai lunga ni papa mau lulunga e lata i le Hahei Beach i Coromandel e na o le se fulu tolu o na tausanga o le whaalavlave na tupu i le afiafio la sto nai i se matawhanga i to tele tangata ya nga i ai mō tāwhaonga e lata i whitianga na umai lava le ola o le tamaititi le mea na tupu i le whaalavlave ai o le tene i titi sa mawhaia na whaasawina e le vaenga lawe ai o ia tamaiti sa iai maola ainga i senofuanga la tane sa tola wapia masai ei whaatasi manisi tangata sto tele i le matawhanga au le ipa umai lunga o papa peo na le ipotia ai na tā ua leo e le o se awala maasani ale matanga luenga o le whaasao le ana wia tamaiti po o se awala foi ale pu le ngā nuu na tā ua le matanga luenga o le whaasao e le whaingofia le awala mai maasani lava ona o lato lapata ina so o se tangata e wia i awala ina ia mautinoa e muli lava i awala ale matanga luenga ai mai se lava pe apongi sa awale saunga le mu. O loo sa ilia leo se pangotana sola e se mai se van i fafuane o le whalewa amasino i taupo o le lapata inga leo awane i lata i ai se tasi e tolu se fulutau sango Samia Derek Bell Hajam ma ua ua leo sa i tutono le van na ave i pangota ai sola e se ai na ofu se ofu vai lanu mea mata le whale pui ma se miti afu whaatasi ma se vest lanu moli i lea taimi o loo whaapopoina le numero leo i lea pitonu a o sa ili ai lea pangota. O le talitonunga le pulenu o le ito malo o rua pehu, a tutupu ni whaalavilavi a wala alo ia u whaongaina ona o le tapuninga o le Desert Road, o le amatuapi pili lava male mino i whio inga o ta vale ili o ngā tutono le motu i mātu. O tapunia Naylor State Highway tasi ili vāwai ouru, maturangi mo masina e lua, wana e o atu ili se 10 kilomita le mamau po le umi o le awala, o le uto e whau whaatasia i ma le swing o le deck, o le alalau papa i
manga toe nui o le ua whaonga awala mai mātu i le anga i atu i saute e ui atu i le State Highway whātasi, State Highway whāwhitu, State Highway whā, State Highway whāiva, toi fo ianele i le State Highway tasi i wai o uru, mai tolu se fulu i le whā se fulu minute, o le awha opopo i le umi o whai ngā malanga, na sauno le pule nuu Western Curtain, o le vāiti o awala ma le le te leo se avanua e pāsia i si taavale, o le aono la matia i soifua, ona ole ayai ave taavale ole ale lavale ono sai o lana faalo tele ave taavale e tausisia pele saunga le mu maafe fo i mai moi nisi o mataanga i le vaenga o le atu o. O kaya le ingoa pitosili o na tele pepe teine Pasifika na whaingoa nai i le lua whelua wha i te tono New Zealand a o Malakai i le tu pao tama e tu sai ma whaamaumaunga le mitanga le wenga mata upo le loto i whale na whailo i Tala Fou le li o New Zealand se lisi na tauli mai nei le local democracy le samata i tu waingoa e eipi tanga i Polenisia, Melanesia, ma Micronesia o le lisi o ingoa pepe fo Maori mo le lua whelua wha o le a whaalauloa ina la tala ile matariki ele ifaya se lisi alo i o ingo pepe Pasifika mai le o iei fo se fofanga mo le mta upu ile lua whelua lima peitai e valu lima pepe teine na le stala ile ingo kaya ai lima fitu pepe tama na le sitala ile ingo Malakai elo na lua le ingo manaya i pepe teine Pasifika ai lo na valu ile lisi o ingo pepe tama lo na tolu le ingo le ilane i teine o isi ingo na tele ina fa ingo i pepe teine Pasifika e au fiei maalia Kiana mele makelani mo pepe tama e lona lua le ingoa o koa lona tolu kai o isi ingoa ta atele au fiesione keanu, teariki, maariki na tele fo i pepe tama na wha ingoa ia noa. Wa faalie se tina Wellingtone wa le toi fia malanga i se faalele ona e ono aso o tolo ana malanga i toi fo i mai New Zealand talua ile ki ona malitolanga faale tono le tau ile itu i saute o le United States na tutongi le pase se o Samantha Ruhlman ile American Airlines mai le malai faalele faavao malo o Dallas Fort Worth i Texas mo o Kilani ile aso lulu valo Januari peitai lua itu la o saufafa i tutono le faalele ai toi tolo ona o se faale tono ile valele Sāmoa lana voucher no foi se faale tali malo peitai e palapala masatu ole no foi polo kale fai tuto ole poto ona olo na fefe e ono lau fa inga waso na alu il malai valele ai na ole tolo ma le fa atau no wina ia malanga ona ole faale tono le tau le isana tupe Amerika na tutoi ma le mafayona ai le aso mulimuli na iai na fa ato amafayona ia tu ua Dallas ile aso sifultasio Januari ma tau nui Wellington ile tae ona nafi na tae Roman e mana o toi whaafoi atua mai ele American Airlines lana tupe sa tutonge lona pasese ona oli te leo lea faale tono e silia male tolu afi fai ngā malanga na tolo po ile asfarai le taluai ile United States ona o matangi na tapuni ele tele malai vaalele te tele ile itu i saute. Ia tunu i whawhoi o mai le poa na po ua to o luas fulfa tangata ua mau so i fwoi le mui Los Angeles i le United States o Amerika e tolu ni molo solo le Palisades, Eaton, Mahurst. O lo i le talitonu o le awha o popo pea le numero tangata mali leo o nei to o se fuluono lo sa i lia pea e ua valo i le mata utia le tūlanga o savili o le atoe o iai. Pe tu salia ma le se lau se fulu tolu kilomita le tūla le malo lo sipo le sawa e tu sama le se lau lima se fulu a feisi tangata ua tu ina ato iei wha atonunga ina ia o ese maolato fale na wha alia le kovana o California, Kevin Nielsen e fōlinga mai o le mūpito sililea o na leanga i le tala wha asalupito o wha lavlave wha ale nātura i totono Amerika. Ita alonga, walangalango ina se tasina siampini le pangamamafa lalangi Anthony Joshua le sunga ya lupisoli aila auli Joseph Parker e manu malo le fusu angama Daniel Dubois ile fusio le lalangi le IBF i Saudi Arabia ile masina fou na manu malo Daniel Dubois ile fusu angama Joshua i se taimi le imamawatu mana mawai Dubois le ipo le knock out of the year pole tu ioti le tausanga i se tufangafa ilonga ale ring magazine ilone tona e talitonu Joshua o le asambini paka ile fusu anga ile asolus fultolo Februari e manato foi Eddie Hearn le whaalauloina fusu anga Joshua o paka le wise tulanga mawalunga lana fusu ile nei vaitau peona whaalia Hearn.
O toi whailo fo ile malo loto mau Tyson Fury mai le ta'longo whaipelenga pei ona ia tō sielunga o upenga ta whailangi. O nove malua fesfulu lima sa longolongo a ai Fury ina ua manu malo ia Vladimir Klitschko isi amani ma manu malo il tu whaata singo fusi le panga mamafa o le lalolangi e iwa isi manu malo ma le tuto saitasi na toi mawai Fury au le ifaya ina ia Usyk ma o le paufo ile o le tamafusu na faya ina ia na fusu anga Apollo fesa o le lua fesful tolu ma le lua fesful fitu na silsila ye Fury lunga o penga fsota inga lona malo loto mau mai fusuanga mai ia whailo fo ilo na whaanaunga e malo loto mau wai mai whai pelenga ina ua manu malo ya Dylan White i le lua fe lua peitai na toi fo ilo fusuanga ina ua tuana i masina e ono. Tala Fou ia ma le si ufonga le lau mua mo le nei tai au.